Enti mumfama papa ne say I'm ready to fight. Na we kura de be ye de. Na de ba ko a e ma werɛ ho e me ya e wo Ghana ha ne say. Obi ya de na wo tenetene no na wo bua na me na sikwa me yes wo tan. David ibe hia Goliath no. No ye training wo wira mu hone sisire ni jata akon. Suahu. Ana kade bia nka ho. TV station bia omo say odinfo bia ho hia na hwe ni ho. Ekon wo ye na twese ase de papa yi kan de na ne ho hia se meko Ogyaba ho. Eche no satana wodi no se ene hwe ni wodi ayedan na mo wo empire bonioma. Dabi ade we de meko Ogyaba ho na makwa akohwe. Bibia so ni ho, sa na oka bibia ni ho. Ba ye to sobolo, ye to pada, ye to nsuo, ye to ndokuno. Boxer ye no okwaku. Bibia ni wa ka sticker, aka de tare on side. Boy ye bono no. Keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes. Hello, baby. I will be having Chia Kese Nema High Xposed GH. The name is Ben Bruce. Watch subscribe me to my now on Akabi. Dina Asamoah, slay evangelist. I say, make a wasama and yes, I'm town. Nemum no kure and America. Oshasania Philadelphia. I sorry for a super lady ya, Nedinika. Because Sabe. Now or interpreting in the world no tiasie. You go see video in Bible, you better ask. Enti mumfama papa ne say I'm ready to fight. Na we kura de be ye de. Na de ba ko a e ma werɛ ho e me ya e wo Ghana ha ne say. Obi ya de na wo tenetene no na wo bua na me na sikwa me yes wo tan. Yes wo tan. Me minim wo bia na matan wo bi ena se dan kanya me se mente asore na oka se o members dodo a wo tan me nti ena me ne wo ko ana me ni wo me ni nipa nko me ni wo bia nko nyame asem ye nti ameka sa ne se nanu abrantie ya okokon ye ya wodi nkugu potoi ene ye kire ne se brother so obesa kobie mu a ye training David ibe hia Goliath no ye training wo wire mu hone sisire ni jata akon suahu ana kade bia nka ho nti no obesire Goliath na ohene so ka kire ne se brana me hyehyɛ wo no na wadi kan ye training sa no nim de oba beye enti Ghana ha no mumienya esa se sade bi nko yenya na yebeka online no so ye wom se what they say ye babo ye ho sir ni e ka kire se bra obi en town na mum no so be boxing na be body a try to training yourself ana no me de yem fato ho se ye nua be ma bokom banku ne bai kura wo kun wo training no papa ye papa what they say azuma nesen o won krofo kura se krofo sa da ba ho e be training so ti ase no abeka sai minini dana wasine da bi oboa papa oboa me se oboa wuni no eni no so wini ya kanyanka wo mabusa hwe wo man ka sa brenka ji ba bia onyankopon so ne mancha na ni monyam o ti ase enti media de meka ne se momienya se ene wotan wei miminim wo bia nyame asem na meka ana ye oh my Ghana ban so de abrantie so wini ene wonya ntokwa kase bi akoko a ede mfaso ne animonyam ebeba Ghana ye mampanyini free ye mampanyini so abesi enkola nyina so no ede anum ada papa azuma na esen kon ye ya odi nkonim na odi nkonim ebi anka Ghana ba wo ye training oye training tia oti ase enti sawo no so so training na kwa na abekode a ena de akade na be ye de a ene ye nso so ye be kire wo se bra ewie ne de ebo ebebo wabo nti wo sofo a wo se wo ba second one
ya so se ho dada ne nam ya fe ne ye be se according to Ephesians chapter 6 verse number 10 going sa akodie we na na seyen esesa ye dadaada nti ni yam pase ye di koko ni niam bi bekeka ye ho se no ne ye de koko dabi ohene nti me di I'm ready to fight anytime in suma urade a me nyina so no a de me gina ne so kono wono no odom mfa ohene mfa dom dodo ne so nkonem Ephesians chapter 6 wogidi ni bi apesa wo ko ugina kono kon sade me gina na me de me gina kono ya me kon opesa wudi nkonem de sa antade we menwuro ho eno I senya ye wo Ghana no sometimes one sa obi sofo a no ka sembi na obi ka counter one a sabe manu sisumras ye hunyansa entie nipa na asem na oka no na yate ase anyinti anipa ne ka ye mame dan na Asamoah oni Philadelphia sorry for omuni problem o nemom ensem bia omulida na eka no ene Bible no ebo abria ai me pa chao Yesu Kristo Yeshua Amashia the century man he is the man of the moment onunti na metiasi ne papa Yehowa ose meni obi enche mani onyam eno pene boni a wo ya nyame be strike you down ma hu asofo bebria ene they are nowhere to be found because omo yom hu so omo ni nyame ya ye pe omo yom hu se tumi bia ya mom no ebru tumi nyina so ene omo ni ho eno na ye mame den na ka kire ne say massa let's tread cautiously because achede anyame de acheyen no or the acheyen to serve him not to please people with ourselves they be am say ewiase obi o ka me bia no won finyame there be that because Bible ne ma yehu say monko ka me ho asem wan kase yenko ka bambrusu ho asem wase monko ka kire me omo say Yesu Kristo mawu masori me kwosoro me ba bia ma me ba so hene me ma na me begira na me nya asori biem that is the Bible it's na obiaba no say Bible ni nyina me ne tro ya I would doubt because same way David went to mianka Abraham went to mianka Muhammad went to mianka I just say Yesu Kristo I say I am the way the truth and the light no man come to the Father because na onim nipo ye because sadia no ka ye bagu ani maase wo ewiase yatimi ni asangu ani maase wo sunsun wiase because enye sa na oka enti ene se asori ayeye na dom ba ho a yensusu na yehu se ne be kasa because ya hwe yi a ya no ebetra nyankopon de bia me say boni a Moses ye ya na ni ehu Canaan ene ya sofo no omo ye no rough omo kika rough na ukoka na wo trom with Bible la no be gina ba bi na o kan kwase asam o kire wo ai make a Bible it also be face me first Bible don't insult because your insult does not get to me obi ka kire me wo we say where the angels fear to tread who told you which angel fear to tread then me chamo the chronology of what the heavens me chamo ashasia sometimes no to me kakra binti ya feel say ya ne archangel Michael cry pe what are you talking about I say we are fearfully made but at the same time you know your limits and na dina no catch Philadelphia mo penny no last time you say Ogyaba ko ho wo wi en Ogyaba be ka asem bi e ko ti Ogyaba bra na dia hwi ni wodi aye dan na mo wo empire boniom a mo yusu o change channel no wo de kokko share TV station bi a omo say odifo bi ahohia na hwi ni ho ekon wo ye na dwese ase de papa yi kan de
na ne hu hia se meko Ogyaba ho achi no satana wodi no se na ne hwi ni wodi ayedan na mo wo empire bo ne yoma mo yusu dabi ade we de meko Ogyaba ho na makwa akohwe. You are marvelous, yeah. Me bet no say bibi wo ho. Peja sa kwasoro. You are marvelous. Peja sa kwasoro. Oh yeah, yo. Oh yeah, yo. Jesus. Oh yeah, yo. Oh, Wabarado. Anywhere. Oh yeah, oh guapo. Oh guapo. Oh yeah, one round yeah, right. Me pesa wo to ne denden. Tiam na to. You're from what? Me become George as much. You're from George. You're from George. Shadia. Who ya there be what you man? Who see there? 7 bedrooms. 7 bedrooms. I want dying. Maybe. Who dying? A diner who see you know. No, who say you come meeting? You see him who you dying. And you almost as here, almost disturbu sikasem. No cray. When you're dying, me who so a phone. Now we friend Alexander Tete. So I'm not make POP man. Neighbor. Bibi or Hana Bibi anyhow. Bibi or okay. Sha a down way who see you. A bedroom of one sem. Amen. Amen. Shadia. Ni won se wajina koko fuom. No one si koko bebre. Afi koko no. Ogbo koko no hata. Na owea. Na ye times 2. Jesus. Meba. Me confirmation says here. Shadia. A guy who see you. Amen. Na bedroom of one sem. Amen. When him say, "Everybody who be jina ho." Not what be your nyoma kese bi. It's just a matter of you availing yourself into the test of the spirit. Shall see ma sunsun nyoma hu yam. Because Bible say nyame oye honhom. Bi si nyame oye dai. Nyame oye dai. Oye honhom. Wase wo mo som na nsum do. Honhom mu. Ene no krem. Yesu bompa ye ma ni frani. Wo wi so ko huru wani wo nsu anim. Ni frani na musa no question. Adentira. Yesu hunu say abrante na ni fra no obompa ye wi a ensuo bi kutam nti wose ko huhuru wani wo nsuo nim. Yesu ena ya akwankyere no. Yesu ena ohunu say obi firi ni na yam na ni efra. Omubusa say eye bone na wa ya na wose enya bone. Na mom se de be ya awurade mu nyam hye ebedadi. Yesu ya ade bi otintasuo to fam. And what the fan net here, and what the far branch enemy, or born any fofro, or called Genesis chapter 1. And what creation, verse number 2, or can come quiet, what tin wants to say Nina, ye, na me bab the bar, mammy mono susum, but answer a mebono susum. Being 5 years when you swap, na me fambo, or far net here, and what the far enemy so. Why, ya can't
Ojidini wobɔ mpa ye wi a aka akwankyere. Na hu prophetess bi a your friend prophetess Hawa. Ampa. Enokre. A mema wa akwankyere. Enokre. Omo akwankyere ni bi ebi o ha se. We de menye. Eno na mo wa kye wa abrabo mu. Enokre papa. Bon sem kese ma Jesus. Anyway you need me. Take answer for so mama. Oh, you want the way to the light. Mami hwe won sa. My life is for your glory. Your glory. Medicine. Because of my time, no. Yeah, in Sunday. Yeah, on Tony Mune. Take answer for so. A chance to myself to us. Wouldn't him say, and come some of the shout to life. Ogyaba. Ogyaba say, better work at some BBN ho. BBN ho say. BBN ho get also bolo. Na so bolo na. Erade. The producer or calculation be was say 5 cedis cra multiply by conform go or they about 5,000. So multiply and know how much. BBN so ni ho, sa no ka BBN ni ho. Ba ye to so bolo. Ye to pada. Ye to nsuo, ye to ndokuno. Box say ye no okoku. BBN ni wan ka the sticker, an ka the tare on side. Boy ye bono no. Kwasi aboy. Ye bona mo si abono. Wase I me ba no menum so bolo no bi. Be the sticker tare meto. Eto no kwa ni ade bono no. What is BBN ni ho? BBN ni ho na ye kana se chesai. Asia pa chesai. Bibi de wo ho. Na person hu bibi a bibi so be hu. Ba mi bibi a mi de mi hu no, enyankopɔ na mi hu no. Mi hu nipa. Eti enne ayeti hoyi se obi ka kire me se ni gidie nyina wo papa nipa mu a. What are we talking about? Nipa ni a human being like me. Bewu. Anaso be tena se dan kwa. And then I'm here there be Alexander the Great. Or catching who said or your God. Or who at the age of 32 years. I'm telling you. Me say boni bi wo ho a Nyankopon on fan chewo. Trust me. Now wo so a wo te ho nom so a o fo say bibia gina nipa ba ko so na nye o twadi ampo Nyankopon a otare hoye a wo ye mobbo. Because so ni bibi se no me ne ba a bad generational nipa yes and 10 generations nyame fa ncha woda because I say mani onyam ye fa nche Ogyaba na minjini ndi because Ogyaba na so niam bi oye na so ayan okwawe girl bi na se an ye ka wo se ware no osofo onye sa osofo de wo nipa ukọhwe girl ni wi a o mare ba manye ni eyemfumso wo super chaw o meka nche se wo ye fine boy to wi a wahwe eno nye Kristo teze asofo no ma ba no omo na omnim nyame omoso Xposed HFM member subscribe share many two man answer can be manual. Keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes.